Muramvya kibare ciza bateretswe neza mu mutima w'Uburundi, ikomine zawe zose izo kuratwa ewe Muramvya. Akahise kazo inyinyama inyama y'ikindi ukembuye Muramvya, Kiganda na Rutegama yo. Muramvya, urambe usagambe mavukiro yanjye. N'ay'abami. Muramvya, urambe usagambe mavukiro yanjye. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Intara y'amateka mu kahise. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Abana bawe tuzogukorera. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Ewe Muramvya wurumbirwe na bose. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Warareze neza neza uramura intwari, ugiye ikiganda uzumva bihome, iyo ntwari yiguze umwami. Mwambuta mwezi bisabo, izo ntwari zaramuwe nawe, ubukeye uzohasanga ishure ryaramuye incungu y'ukwikukira. Muramvya, urambe usagambe mavukiro yanjye. N'ay'abami. Muramvya, urambe usagambe mavukiro yanjye. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Intara y'amateka mu kahise. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Abana bawe tuzogukorera. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Ewe Muramvya wurumbirwe na bose. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Ewe Muramvya wategura umuganuro. Nyakubahwa musitanteri w'ikomine nziza ya Mbuye, nyakubahwa musitanteri wa komine Muramvya, nyakubahwa mujejwe umutekano muri komine Mbuye, nyakubahwa umumenyeshamana padiri hano Imbuye, nyakubahwa mwaraye mwizigiwe n'abadandaza mu ntara ya Muramvya, ba nyakubahwa mwagendanye na nyakubahwa icegera ca mbere c'umukuru ca nyeniteka umukuru w'inama nshingamateka, ba nyakubahwa bamenyesha amakuru, ba nyakubahwa mwese muri mu ntwaro kuva hasi gushika hejuru, ba nyakubahwa bene gihugu bo muri komine Mbuye, rwaruka mwese, tugira amahoro, tugira amahoro, tugira amahoro ashingiye ku mutekano, iterambere ririmwo ibikorwa rusange cane cane. Ku izina rya buramatari w'intara yacu nziza ya Muramvya, no ku izina rya jewe nyene, ndetse no ku izina ry'abenegihugu b'i Muramvya, turanezerewe cyane kandi turishimye. Nyakubahwa, turabakiriye cyane, kaze murisanze mu ntara yacu nziza ya Muramvya. Turabakunda, turabanezerewe, turabaye kaze cyane. Mufasha abenegihugu bo hano muri komine Mbuye. Tuhamuha amashi menshi cyane mu kumwakira. Nyakubahwa, ino ntara ya Muramvya mwagendeye igizwe n'amakomine 5, ikaba igizwe n'amazone 15 n'imitumba 99. Aha mu ntara ya Muramvya amahoro n'umutekano birasasagaye, n'ikimenyamenya abenegihugu nk'uko mubibona aha imbuye kuri uno mutumba no mu yindi mitumba yose biri nk'uku, bari mu bikorwa by'iterambere rusangi, haba mu nyubako, haba mu gusibura amabarabara n'ibindi bikorwa. Rero iyi ntara mwagendeye ni intara yakiriye neza ingingo umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Ndayishimiye Evariste yahamagariye abenegihugu bose kongera kwijukira cyane ibikorwa rusange. Twaranezerewe cyane, ndetse niko byari bisanzwe biri mu ntara ya Muramvya, ibyo bikorwa twari dusanzwe turi ku kivi. Rero turashimye cyane ko yaduteye iteka akaba turungukira kugira ngo mudushigikire ndetse mubone nuko turi ku kivi. Rero nyakubahwa, kaze murisanze, turabakiriye cyane kandi turabanezerewe nk'uko nabivuze. Ndanezerewe cyane, nongere ndabivuge, mumuhe amashi menshi cyane. Rero nk'uko mwabimenye, nyakubahwa Buramatari yafatiriwe ku munota wa nyuma, ariko yanezerewe cyane nuko mwashitse hano. Rero abenegihugu bo muri ino ntara ya Muramvya hirya no hino hari ibikorwa bitandukanye barimo, nk'uko nyakubahwa musitanteri yabiberetse. Aha muri aya mashuri hari ibibazo bitandukanye, ndetse hari n'ibyo twagiye turashikiriza muri za ngendo abashikiranganji bazamwo. Ibibazo byinshi twarabitanze kandi baratwemereye yuko bazogenda baradufasha, kandi turabibona, kandi ni naco gituma ngira ngo namwe muza murahishikira. Rero nta byinshi novuga, mwagiye muracatandukanye mwabibonye. Ijambo nyamukuru ni rwanyu, kwari ukubaha kaze kaze, kandi agaseke mwatuzaniye mudutekururira. Ndasabye abenegihugu bose nk'uko na musitanteri yabisabye, muze gutega amatwi mugafate nkama. Agaseke nyamukuru y'irwanyu. Kandi nyakubahwa, aho muza gusubira inyuma turabifurije urugendo rwiza. Umukama yabazanye hano amahoro aze kubashikana amahoro nabo muri kumwe mwese. Turabashimiye cyane, Imana ibahezagire, tugire amahoro, murakoze. Muramvya oye! Mbuye oye! Kiganda oye! Bukeye oye! Rutegama oye! Nazivuze zose. Muramvya oye! Nari nayihereye, reka mvuge Muramvya intara oye! Ariko rero banyembuye, hari ikintu mbonye muri mwebwe: hariho abatanezererewe ikomine, hariho abatanezererewe intara. Ivyo rero dutegerezwa kubihindura, sivyo? Dutegerezwa kubihindura kuko nibo bavyeyi ba mbere dufise. Ndabeshe? Nyakubahwa waserukiye buramatari w'intara nziza ya Muramvya, mukaba musanzwe muri umuhanuzi wiwe, nyakubahwa musitanteri wa komine Mbuye, nyakubahwa musitanteri murongoye komine Muramvya, nyakubahwa mujejwe umutekano muri ino komine nziza ya Mbuye, ndetse n'abo mufadikanije ico gikorwa c'iteka, nyakubahwa patiri, mu iteka ryanyu mwaje kwifadikanya natwe, twumvise ko muri ngaha muri paruwase Kivoga, nyakubahwa mwaraye navyumvise mutewe iteka ryo kurongora abandi badandaza ngaha mu ntara nziza ya Muramvya, ba nyakubahwa ndongozi twaje tuzananye tuvana ku cicaro c'intara nziza ya Muramvya, ndongozi mufasha aba basitanteri turi kumwe kurongora. Amakomine bajejwe, mpereye kuri mwebwe bahanuzi ba musitanteri bo ngaha turi muri no komine nziza ya Mbuye, bakozi bo mu nama nshingamateka twagendanye, bamenyesha amakuru turi kumwe namwe mwese, ndongozi, mpereye ku bari mu nama ya komine, manuke kuri mwebwe murongoye amazone atandukanye bavuze muri ngaha, mwebwe murongoye imitumba, ndongozi mwese, umwe wese yiyumve mu cubahiro ciwe, bene gihugu, rwaruka mwiteka Imana yabahaye, tugira amahoro, tugira amahoro. Ndashaka kubona amaboko yanyu hejuru kuko amahoro ni meza. Tugira amahoro, tugira amahoro. Ubumwe, ibikorwa, iterambere bifatiye ku kwitunganiriza ibyacu. Nanje nagira imbere y'uko nduga ku ijambo mbanze ndabibwire, nubwo bamye bamvuga, kuko ndumva ari ubwa mbere ngeze ngaha kuri uyu mugwa mukuru w'ino komine nziza ya Mbuye. Hari abari bamaze kumbonaga yemwe ngaha? Nico gituma nobibwira nubwo bamye bamvuga. Ndi umushingamateka yitwa Sabina Ntakarutimana, natowe mu ntara ya Muyinga, hanyuma Imana irantera iteka, ubu ndi cegera ca mbere c'umukuru w'inama nshingamateka nk'uko babivuze. Hanyuma ico nashaka kubabwira, ntihagire abibaza ati ko watowe mu ntara ya Muyinga hano uje gukora iki? Umushingamateka amaze gutorwa aca aba umushingamateka w'igihugu cose. Murumva rero namwe ko nategerezwa kubagendera nk'umushingamateka w'igihugu. Nuko rero tuyage tuzinanye. Mwebwe ntimwokwivuga mwese, ariko hano ndashima hariho ijambo nza kuvuga, ngira padiri araza guca arihezagira. Hariho iryo nza kuvuga mu nyuma, hari abatanguye kuryiyumvira, reka ntimuryiyumvire ntararivuga. Mbanze nanje rero nshimira Imana Data mushobora byose, kuko yadushikanye amahoro ngaha, mbere tugasanga na mwebwe muri bazima, mumeze neza, mwibereye ku bikorwa. Imana niyo ikora ibi, kuko hariho abo twari kuba turi kumwe ngaha kumbure bari ku musego, hariho abo twari kuba turi kumwe ngaha kumbure bari mu ngorane zitandukanye. Reka rero tubanze duhe amashi menshi Imana yatumye tubana nawe. Murakoze nyakubahwa waserukiye buramatari, ba nyakubahwa basitanteri muri ngaha, nciye kuri mwebwe mbanze ndabashimire cyane, nshimire indongozi nziza z'ino ntara ya Muramvya, nshimire mwebwe murongoye komine Mbuye, mwebwe murongoye komine Muramvya, nshimire mwebwe bene gihugu. Ndabashimire kuko tumaze kubabwira ko tuzokorera ibi bikorwa rusange ngaha mwavyakiriye neza. Kuri ubwo namwe nsabe ko amashi yanje ari make, na mwebwe mwiha amashi. Muti kubera ko abivuze? Nama ndabivuga, n'ubu ndabisubiremwo. Iyo indongozi zihamagaye abenegihugu kugira bahurire ku gikorwa ntibitabe, canke iyo abenegihugu bakeneye indongozi ntibayironke, ni ukuvuga ko haba harimwo agahaze. Mwumve rero ko ndabashimiye kuko mwumviriza akamo indongozi zibatera kandi mukagakorerako. Ibi bikorwa duhejeje gukora ngaha, hariho abo kwibaza yuko ari ibikorwa bidakomeye. Ni ibikorwa bikomeye cyane, kuko twavyumvise tugishika kwaha iruhande hari ishuri ryagira rigwe ku banyeshuri, ariko indongozi zanyu zifatikanije na ba patiri basanzwe mbere bari bajejwe gukurikirana ivy'indero muri iri shuri, baravuga bati ishuri ntiryogwa ku bana, impome ntizogwa ku bana tubona. Reka rero dukore ibishoboka byose kugira twiyubakire irindi shuri rishasha. Ndabibashimiye kuko ibikorwa twakoze ni ibikorwa vyerekana ko mutariko muratamba mwirorera, ni ibikorwa vyerekana ko iki gikorwa c'iteka co kuronderera aba bana aho biga, co kurondera aba bana aho bungurira ubumenyi, ari igikorwa gikomeye. Nyakubahwa musitanteri, ndakuremesheje. Nyakubahwa waserukiye buramatari, ndabaremesheje. Igikomeye n'ishaka. Burya ko mwatanguye, ndazi mu minsi iza kw'iri shuri rizoba ryaheze, kandi tuzobishima twumvise ko ryaheze, abana bakingiwe. Mpere rero kubemerera ko igisabo mwagize ngiye kugishikiriza. Mwabyumvise, ni igisabo c'agasima, ni igisabo c'amabati. Ngiye kugishikiriza kandi ndazi ko umuvyeyi w'igihugu azocakira neza, narirya ariwe yatubwiye ati uwo mvuga n'indega yemwe ni nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, Général Major Evariste Ndayishimiye. Yatubwiye ati: "Ndongozi mwese, va mu biro, genda mugendera bene gihugu, murabe ico bakeneye, genda mufatanye ibikorwa gutyo, umwene gihugu yumve ko ari mu mahoro, umwene gihugu yumve ko ico akeneye cose akironka." Nico uno munsi twebwe catuzindukanye tuza ngaha. Murumva rero ko ico gisabo canyu ninagishikana nk'umuvyeyi azocakira neza. Ndabaremesheje rero, nongera ndabatera intege. Nimba turi ngaha, turi ngaha kugira tubereke ko nabivuze, mushigikiwe, ntimwumve ko muriko murakora mwenyene. Banyakubahwa mwese bene gihugu muri ngaha, kwiyubakira ishuri ni ikintu gikomeye, ni ikintu gikomeye, kuko kazoza k'ibi bibondo kari mu kungura ubumenyi, sivyo? Nice ndabahamagara: bibondo, mwige mushize ku mwete, kuko twebwe turi imbere yanyu no munsi turiko turakura buke buke. Turakeneye ko ejo tuzoronka bava muri mwebwe baba indongozi z'abandi. Ivyo navyo ntibikunda mutize neza. Gwaruka, ntibikunda mutize neza. Turashima rero ko leta mvyeyi, leta nkozi, igisata c'indero yakigize icayo mu korohereza abavyeyi, kugira ngo ntihagire umwana asubira kureka kuja ku ishuri kubera yabuze amahera y'ishuri, ntihagire umwana asubira kureka kuja ku ishuri kubera yabuze agakaye, ntihagire umwana asubira kureka kuja ku ishuri kubera yabuze iki canke kiriya. Namwe rero mubigira ivyanyu. Bavyeyi muri ngaha mwaserukiye abandi, namwe tubahimiriza ko ata mwana yosubira kuguma muhira. Umwana wese akwije imyaka y'ishuri aje kw'ishuri, ntihagire umwana asubira guta ishuri. Biratubabaza iyo twumvise bavuga bati mu ntara iyi canke iriya abana bamaze guheba ishuri bangana 4000, bangana 3000, bangana 2000. Bijya biduca intege. Turazi ko hariho abakunda kuza bamera nk'ababayovya ngo ntimwige kuko nta kazi kakihari. Bibondo, gwaruka, iyo uja kwiga, wiga kugira uzoshobore kwitunganiriza ivyawe, wiga kugira uzoshobore gutunganya ivy'igihugu, wiga kugira ejo uzoshobore gusimba imbibe z'Uburundi ugiye gukorera mu mahanga. Ntihagire rero abasubira kubayovya, ntihagire abasubira kubayovya. Ariko kandi aka kanya mu nkundire nk'umuvyeyi ntera kamo abayobozi bamwe bamwe, ntera kamo abarezi bamwe bamwe bahuvye urwaruka, bagahohotera abo bareze. Aho ndavuga abahohotera abana b'abakobwa. Twarabibonye, abo bari mu nzira idashobora gushikana urwaruka aho turiko turifuza. Tugatera akakamo dusaba abantu nk'abo novuga ko bataye indero, ndabivuga uko, ko bokwihanura. Batihanuye, duhamagarire abajejwe kubahana ko babahana, uwufashwe ahanwe kugira bibere akarorero abandi. Twaravyumvise mu Kirundo, biraheruka kuvugwa hamwe umwana w'umukobwa atishuri kubera uwumurezi ariwe yari gushobora kumukingira. Twaravyumvise n'ahandi. Dutera akamo rero abarezi, dutera akamo abarongoye amashuri boba bakigendera muri ico kibi, kuko ni kibi kibishe. Bihanure, batihanuye uwufashwe ahanwe biboneka kugira ngo dukingire urwaruka rwacu. Igihe nk'iki ntikiba ari igihe cyo kuvuga amajambo menshi, ariko mu nkundire nsubire nshime cyane ko nasanze intara ya Muramvya itekanye, ko twasanze komine Mbuye itekanye. Mbere iyo itaba itekanye ntituba turi ngaha turi kumwe. Ahatari umutekano turabizi muri kahise, abariko barakura barabizi, nta bantu bashobora kwicara hamwe, nta bantu bashobora guhagarara hamwe nk'uku kugira ngo bikorere ibikorwa by'iterambere. Ibi rero tubikesha umutekano. Nyakubahwa waserukiye Buramatari, ba nyakubahwa basitanteri, indongozi mwese muri ngaha, tubahamagarira rero gukomeza ya nyabune kugira ngo aya mahoro n'umutekano turimwo ejo ntihagire ikibihungabanya. Kandi turashima kuko twese twaravyiboneye, iyo basesa nkuyoze baje ni twese tumererwa nabi. Ntitwifuza rero ko twosubira inyuma. Aya mahoro n'umutekano nari mvuze tubikamishe ibikorwa vy'iterambere. Bene gihugu muri ngaha, twese dukore ku buryo umunwa wose uronka imfungurwa, umufuko wose ukaronka amafaranga, nk'uko nyene icubahiro umukuru w'igihugu yarivumereye. Ivyo bizokunda ari uko mu miryango tugiye hamwe, tugakorera hamwe kugira twiteze imbere. Sivyo ga yemwe? Tuje mu makoperative. Burya izi ndongozi iyo ziduhamagara ati "Kora uku, kora uku", haba ari ku neza yanyu. Ntihagire rero abica amatwi. Mwebwe muri ngaha mukomeze kubera akarorero abandi. Twabonye kare turiko turaterura amabuye abaturorera. Bijya si vyiza aho usanze abantu bari ku gikorwa, cane cane igikorwa c'iterambere nk'iki, cushikiramwo nivyo vyiza, kuko iri shuri ndarigarukeko niryahera rizokwigwamo n'abana batandukanye. Nta mwana azoza mu ishuri ngo bamwankire ngo ntiwateruye ryabuye wa mwaka. Twumve rero ko twobikora tubinezererewe. Reka mpeze ndabahamagarira mwebwe Banyembuye mu butandukane bwanyu ko mwoshigikirana. Iyo mvuze ubutandukane bwanyu imba nshaka kuvuga hariho imigambwe itandukanye, hariho ibi na biriya bitandukanya abantu. Mwumve ko bidakwiye kuguma bibatandukanya, ahubwo mwumve hageze ko dufashe umubanyi, ibyo tutabiraba; hageze ko duherekeza umuvyeyi kwa muganga, ibyo tutabiraba; hageze ko dusahiriza umwana yabuze utwo afungura, ivyo ntitubirabe. Dufatane mu nda, kuko indongozi z'igihugu ziraduha akarorero keza. Kandi na kera narindi bavuga ko iminwe itanga ari iheza ikaronka vyinshi. Mufatane mu nda rero mu vyo mushoboye. Indongozi zanyu zozo ndazi ko zibafashe mu nda, ariko mpora nkunda kugenda n'indongozi ndazisavye ko ziba abavyeyi banyu. Mugiye kwitura nyakubahwa Buramatari, ntimusimbe musitanteri, ntimuze kwitura musitanteri musimvye chef de zone, ntimuje kwa chef de zone musimvye umukuru w'umutumba. Umukenyezi ntave mu rugo asimvye kubanza kuvugana n'uwo bubakanye ati "Mbega iki twokigira gute?" Umwana ntasimba abavyeyi, sivyo? Umwana afise akamubakiye ahanuza abavyeyi, abavyeyi bafise akababakiye babanze bahanurane. Vyanse abariho baza gutaka indongozi ku rwego rw'umutumba. Vyase aho niho boheza bagataka chef de zone. Gutyo za manza z'urutavanako, za manza zibuza abakozi gukora akazi, za manza zibuza imiryango kwitunganya, tuzozigabanya. Sivyo gaye? Bigenze gutyo haba urutonde, kandi ahari urutonde ibintu byose biba vyiza. Reka rero sindabarambira, kuko iruhande y'ibi bikorwa rusange dukoze, ndazi ko mutegerezwa kuja gukorera imiryango yanyu, ndazi ko mutegerezwa kuja kwitunganya mu bandi. Nari navuze rero ko hariho ijambo nza guherezako, padiri aza guhezagira. Mwabibonye, ubu ariko arabavugisha ni umukenyezi, uwaserukiye Buramatari ni umukenyezi, musitanteri wa komine Mbuye ni umukenyezi, musitanteri wa komine Muramvya ni umukenyezi. None ga yemwe, ntaco bibabwira turi no mu kwezi kwa gatatu. Urakoze Pati. Patiri yahejeje kubihezagira. Nshatse kubibutsa ko turi mu kwezi kwa gatatu kwahariwe umukenyezi. Umukenyezi nawe tukaba tuzi ko ari inkingi y'iterambere. Banyembuye muri ngaha, nashimye ko nabonye harimwo abakenyezi muri ibi bikorwa. Abakenyezi dukomeze kuba inkingi y'iterambere guhera mu miryango yacu, ku mitumba aho turi twerekane ico dushoboye, mu mazone twerekane ico dushoboye, muri komine aba basitanteri sinkekeranya ko birirwa barabereka ico bashoboye, sinkekeranya ko ku rwego rw'intara aba bahanuzi ba Buramatari b'abakenyezi birirwa barerekana ico bashoboye, sinkekeranya. Mwabibonye aba badushigikiye n'abakenyezi. Abakenyezi rero ntidusubire gusigara inyuma, na twebwe dufatane mu nda kugira ngo kumwe tutegereza kuba inkingi y'umuryango, tugire ico dufashije imiryango. Naho nashaka gushika. Abagabo bari ngaha, abashinga ntahe bari ngaha, ntimuhave mushavura muti mbega ivyo tuzanyemwe n'ibiki. Nta mukenyezi ahaba hatari umugabo iruhande yiwe, kugira ngo bagire iterambere rya bose atawusigaye inyuma. Namwe mwiyumve ko mutegerezwa kutubera akarorero keza, kugira abakenyezi tugira aho dukorera, abakenyezi tugira aho twibarukira, abakenyezi tugire aho tubahanurira, kuko umukenyezi n'umuhanuzi wa mbere mu rugo. Nuko rero nohava mvuga menshi. Ndabashimiye cyane, ndabashimiye cyane ku bikorwa dukoranye, ku kungene tuyaze neza. Ndabemereye ko jewe nzogaruka kubatera intege akanya nikaboneka. Murumva ko twatorewe igihugu cose. Imana ibahezagire kandi ihezagire ibikorwa byanyu, tugire amahoro.